Croeso I Uchafbwyntiau, Highlights, Galwch Acw 2012. Y gyfres ble roedd 3 dysgwr o Ddyffryn Clwyd yn coginio pryd 3 chwrs blasus i'w gilydd ac I minnau. Voice bach. Y dysgwyr oedd Tom Trevelyan, sy'n gyn seikiatrydd, Noriko Vernon o Japan yn wreiddiol, a'r brif athrawes sydd bellach wedi ymddeol, Mary Steel. Ac roedd y tiwtor Cymraeg, Ioan Talfryn efo nhw, I siarad am y fwydlen, Bwydlen ddiddorol iawn. I siopa am fwyd, Moron. ac I baratoi a choginio'r pryd, Beth ydy'r sŵn yna, Tom? I gyd yn Gymraeg. Mae'n anodd iawn coginio a treiglo ar un pryd. Ie, dwi'n siarad, ie. Diolch yn fawr. Braf cael eich Diolch yn fawr. Mary dwi, a dwi'n byw yma ym Modfari ers 2006. Mi nes I symud yma o'r Lloegr yn Lancashire. Achos, wel, dwi wedi ymddeol. A mi nes I symud nôl I Gymru. Mi nes I weithio yng Nghymru y tro cyntaf yn 1991. Mi ges I swydd yn Ninbych fel prif athrawes. Dwi'n dysgu Cymraeg yn Hanolfan Iaith yn Ninbych. Dwi wedi newydd gorffen blwyddyn 3. A dwi'n bwriadu parhau wrth gwrs. Ac blwyddyn nesaf, ella, mae fyddi'n gweud arholiad, sefyll arholiad uwch. Mae lot o bobl yma yn siarad Cymraeg. A felly mi faswn i'n hoffi siarad Cymraeg go iawn efo nhw. Ar hyn o bryd dwi'n siarad Cymraeg bob dydd, ond ddim yn rhugl mewn gwirionedd. Roedd ein dysgwr nesaf yn byw dros y mynydd yn Llansannan. Noriko Vernon ydw I, a dwi'n byw yn Llansannan. Ac dwi'n dod o Japan. Nes I gadael Japan I fynd I Llundain I gweithio efo cwmni cyfieithydd ac dysgu Japaneg yn coleg a cyfarfod Richard. Sy'n ma Llansannan. Y lle bendigedig mae'n fi ac yn teulu hapus iawn. Nes I dechrau Cymraeg symud mewn yn Llansannan, so felly 2005. Mae gyda I teulu Cymru ac dwi'n gallu deall yn par mor pwysig iawn Cymraeg iaith I pobl yn Cymru. A dwi eisiau siarad, a dwi eisiau deall pobl yn siarad, a dwi eisiau siarad efo pobl yn Cymru. Dwi'n hoffi bwyd, dwi'n hoffi coginio, dwi'n hoffi bwyta, a dwi'n teimlo cyffroes yn siarad am bwyd. Dwi'n ddim teimlo nervous y gwbl. Dwi'n hoffi coginio ac dwi'n edrych ymlaen I gair ysgwsion yn Cymraeg dro y bwyd yn Japaneg. Ac o Llansannan draw I Lanefydd at ein trydydd dysgwr. Tom dwi, Thomas Rhys Trevelyan. Dwi'n byw yn Llanefydd. Wedi bod yma ers 1983 ac wedi gweithio yn yr NHS tan 2003. Ac ar ôl ymddeol, nes I dechrau siarad Cymraeg. Dysgu Cymraeg. Rhywbeth ar hap a ddamwain oedd o. Roedd rhaid I Gareth yn Gymraeg I dechrau dysgu Cymraeg ac os y gwaith hi, esi efo hi I cadw cymni. Ac rhywsyd ar ôl 6 wythnos
ges I fy mathu. Ac dwi wedi bod yn dysgu Cymraeg ers hynny. Dwi wrth y modd dysgu Cymraeg, ond mae'n mwy na hynny rwan. Mae wedi dod yn rhan o fy mywyd bob dydd ac dwi jyst byw trwy'r cyfrwng Cymraeg. Dwi'n edrych ymlaen yn arw at y her o coginio achos mae'n 20 mlynedd ers i mi coginio pryd o fwyd 3 gwrs, 3 chwrs i deud y treglau yn gwir. Rai unigol. Roedd llawer o waith siopa ar gyfer y pryd a bwyd. Felly, gyda help Ioan Talfryn, dyma nhw'n mynd i brynu'r cynhwysion, the ingredients, a Mary oedd yn siopa gynta. Bore da, Helen. Bore da, sydd ydych chi? Iawn, mae'n tawydd o'n nadwy. Mae'n ofnadwy iawn, de. Lib iawn. Reit, angen rhywbeth ar gyfer y pryd, y fori. Cigoen, ie? Cigoen, ie. Ie. Heb i masgo. Heb asgwrn, ie. Be ydych chi'n di wneud o? Mi fyddi'n gwneud casrol efo cigoen a chennin. Ac hefyd, achos mae'n traddodiadol yn Nghymru, ie? Ac hefyd efo peren o sinser. O, neis iawn. Gobeithio. Dyna ni. Diolch yn fawr iawn, Helen. Tara nawr. Tara, wan. Hwyl am y tro, Helen. Tara. Dwi angen pers. Mae yna air Cymraeg arall am pers. O, Mae reit. ni'n dweud pers, mae pobl yn dweud pers. Ond gellig. Gellig. Ie, ac un ydi gellageng. Gellagen, Ie, right. ddim i'w gymysgu gyda garlleg. Mae garlleg ydi garlic. Garlic, fel os oes vampires o gwmpas. Right. Gwisgo garlleg, ond gellig neu Gellig. pers ydy'r hain, ie. Right. Llysiau gwyrdd fan hyn. Llysiau gwyrdd fan hyn. Be ti'n ffansio? Wel, peas dwi'n meddwl. Right. Ond dwi ddim yn gwybod sugar snap. Peas. Wel, beth yw'n enw? Peas. Peas. Yn ei plisgil. Plisgil. Plisgil ydy'r Pod. Ie, pod. Right. So, ac os ydych chi'n tynnu nhw allan, ydych chi'n plisgo y pys. Right. Plisgo pys. Felly, Ie. ydych chi'n mynd i fod yn plisgo pys, ie? Na. Na, just bwyta nhw Ie. fel na. I gyd. Right. I gyd. Iawn, yn gyfan. Yn gyfan. Sgusodwch fi, lle mae'r hifen? Mae'r hifen lawr rhes 12, Ie. uwch ben y llefrith. Right. Chi'n licio fi fynd â chi yna? No. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn. Ie. Ocê. Oce, Ie. diolch yn fawr. Iawn de, gwers fach. O, reit. Iawn, oce. Fel ddwedodd y gŵr bonheddig just nawr, mae'r hifen dwbl Uwch ben y llefrith. ac mae o... O dan Ie. y crem sengl. Ie, hifen sengl, o dan yr hifen Hifen sengl. sengl. Ac yn ymyl, Ac yn ymyl, compost. yn ymyl y compost. A gyferbyn, A'r iogwrt. gyferbyn y iogwrt, felly... O dan, uwch ben, yn ymyl. Gyferbyn. Dyna ni. Ie, da iawn. Felly, Iawn. ni'n gwybod lle mae pob dim. Tybed sut hwyl gafodd Noriko ar ei siopa hi. Helo. Bore da, iawn, diolch. Yn chi se? So, 6 tatyn os gwch hwnna, diolch. Tatws newydd, ie? Tatyn newydd, arbennig. Ie. Pan wyt ti'n prynu pethau, beth wyt ti'n ofyn pan ti'n prynu pethau? Faint i hynny. 93 am y tatws a 36 am y nionod. Felly pint 26. Pins 26. Iawn. Arian. Diolch. Dyma avocado. O, na i ddangos i chi rwan. Iawn, ystod chi ar y nôl ni. Diolch. Diolch yn fawr. Dyma. Right, so dwi ti ddim yn mynd i goginio gyda'r avocados. Beth yn nhw'n amrwd. Amrwd. Amrwd, ie. Felly mae'n bwysig... Bwysig iawn checio. Checio nhw, ie. Bod nhw'n... Gareth neu meddwl. Ie, felly... So, Dwi ddim isio
Ddim eisiau nhw'n rhy galed, too hard, a ddim eisiau nhw'n rhy feddal, too soft. Just perffaith. Perffaith. Yn y canol. Just perffaith. So ti eisiau Ie, just a teimlo? Teimlo. Dyna perffaith. Perffaith, mae'n dweud. Barod i'w bwyta. O, barod i'w bwyta. Barod i'w bwyta. Basgod, iawn. Helo. Helo. Smai. Iawn, diolch a chi. Diolch. Sorry, dwi'n dysgu Cymraeg. A dwi'n dysgu Cymraeg. Dwi'n mynd i ysgol i dysgu Cymraeg. Dwi'n siarad Cymraeg dipyn bach. O, da iawn. A fi hefyd yn just trio siarad yn Cymraeg yn siopa. Dim problem. Ydych chi eisiau sbygodi? Dwi'n chwilio eog mwg. Mae'n drwg? Eog mwg. Mwg. Eog ydi... Eog ydi salmon. Salmon? A mwg. Mwg ydi... Smoked. Smoked, does dim smoked salmon yma. Dwi'n mynd ar ei ail. Right. Smoked salmon. Yn bach, yn fawr. A long sliced. A dyma special offer hickory. Hanner pris, ia? O, ia. Hanner pris, ia. So, felly, dwi'n meddwl, dyna dewis golau. Iawn? Iawn. Diolch yn fawr. O, croeso. Diolch yn fawr iawn i ti. Diolch. Diolch yn fawr. Hwyl. Tro Tom oedd i siopa nesa. A dyma'r blawd. Stwff coginio fan hyn. Rhaid bara. O, birym yma. Right, birym, ia. Birym sych, di hwnna, ia. Wedi sychu. Birym sych, wedi sychu. Bara id. Blawd id. Blawd id, ia. Blawd id, ia. Blawd gwyn cryf, ia. Blawd gwyn cryf, ia. Ac y blawd, da ni gyd yn gwybod. Blawd gwyn? Blawd gwyn plaen, ia. Plaen. Ia. Dyna ni. Right, rhan fan hyn, dwi'n meddwl. A dyma'r saws soi. Right. Mae dau fath o saws soi sy'n bwysig. Ia. Saws soi tywyll. Ia. Da chi'n defnyddio hwn am y lliw, dim am y flas. Right. Ond saws soi sgafn, Ia. da chi'n defnyddio am y flas. Ond dyna ni. Iawn te Tom, pa fath o gig wyt ti mynd i'w brynu nawr? Bys y gyda ni cigoen Ia. a'r ciwiar. Ciwiar. Gair pedar bres. Pedar. Mae nhw'n ffres, na fi? Yndyn. Ag y lleol. Wel, dyna ni, dyma'r bara lawr. Ond mewn tiniau, be am y flas arno fo? Bara lawr yn hallt. Yn dod o'r môr. Yn dod o'r môr, wrth gwrs, gwymon. Ond y prif beth ydy, bys chi jyst ddim yn bwyta bara lawr ar ei ben ei hun, rhaid i chi gymysgu bara lawr gyda ceir. Ie, mae'n ddiflas. Mae rhywun dwi'n nabod wedi disgyfrio bara lawr ar ei ben ei hun fel bwyta fflem. Ond dwi ddim yn mynd i wenu fflem i chdi. Na. Ti wedi cael popeth rwan? Popeth dwi eisiau. Faint di anna i chi? 19.77. Drwy gynnau. Diolch. Wel, hynny'n eitha di-boen. Oedd? Ia. Ond nawr, Ia. y peth yw coginio popeth. Wel, Diolch yn fawr. Diolch yn fawr chi. mae'n gwaith ni drosodd, a mae dy waith di ar fi'n cychwyn. Ie, ydych chi'n deud rhywbeth wir. Wirioneddol wir. Ie, dyna ni. Reit, dewch yn ôl ar ôl yr egwyl i gael gweld sut hwyl mae Mary'n i gael yn coginio'r cig oen gyda chennin, peren a sinsir. Bois bach, dwi eisiau bwyd wan.